Panalangin kang Apung Mamakalulu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Lalapit ku keka, o Apung Mamakalulu, kambe ning beyatan ning kaladua ku, kambe ring lingasngas at pigagap ku, kambe ring kapagsubukan a arapan ku, kambe ring bage liligalig king pusu at kaisipan ku, kambe ring pamangailangan da ring taung kaluguran ku, kambe ring pamikasala't kaynan ku, kambe ring mabule kung kasalpantayanan, kambe ning matbud kung kapanaligan, kambe ning dimut kung lugud. Lalapit ku keka nung makananung lepitan na ka nitang babaing kayayagasan daya, ban kalupa na, atagkil ke agyang ing laylayan na mu ning imalan mu at kumayap ku. Lalapit ku keka nung makananung lepitan na ka nitang taung makiketung, ban tagkilan mu ku't pakayapan, ban linisan mu ku kaladua't katawan, ban dinan mu kung bayung bie at parasan. Lalapit ku la naman keka ding pakamalan ku king bie, kalupa da retang taung memitbit ketang paraliti ku at memusbus king bubungan, bang ikuldas de at ilapit keka itang kakaluguran dang ating kapansanan. Aku man pu, Ginu, buri ku sang ilapit keka ding kaluguran ku king bie, ban ila man damdaman do ring amanu mung makapasno, at ban ing upaya ning kalam mu munye bayung sikanan karing tud dang mangalgal at maibug dang masiralub. Ban e na la mitakid pasibayu o malili king paglakad da. Lalapit ku keka, o Apung Mamakalulu, nung makananu na kang lepitan nitang babaing Cananea a megmakalunus alang-alang king masakit a anak na, at menalig king degulan ning pusu mu, ning lunus mu, at masabal karing alang akarapat. Kalupa na, lalapit kung anting asung manenaya king pamangan a mababalag ibat king lamesa ning kayang amu. Lalapit ku keka, kalupa na nitang babaing mikasala, a ume da nang basibasan detang taung mapanusga. Uling balu kung mapaglunus ka, at ika mung bukud ing makapangat mu king kakulangan ku. Ika mung bukud ing makapanakap king kamarinayan ku. Ika mung bukud ing makapibangun kanaku ibat king pangalugmuk ku. Lalapit ku keka, kalupa nang San Pedro, inyang pepakit ka kaya at maibug yang lumbug king bine na. Inyang inagkat meng mengan at mipasyag pasibayu king lugud na, sumangid ning gewa nang pamaglingad keka. Lalapit ku keka, antimo retang alagad king Emaus, ban kalupa da, akayabe da ka king paglakad ku. Atalastas ku ing sablang mangapalyari king bie ku, at ban kapamilatan ding banal mung amanu, ing pusu kung dirimla at daralumdum, mikapali ya at miyaslagan sala. At ban akilala da ka, potang kasulu da ka, at mirinan kung sikanan lub. Marap pasibayu karing bage tatakasan ku. Susuku ku keka, o Apung Mamakalulu, ing sablang kanaku. Uling ika mung bukud ing Ginu ku at Dios ning bie ku. Ikang mabibie at mag-ari, kambe ning Ibpa at ning Espiritu Santo, mangga man king alang angga. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Mayap a yabak pu, brothers and sisters. Yabe tala king misang iti ding makatuking kayaduanan. Kapasalamatan da ri Susana Cruz, Sherilyn Navarro and family, Selina and Leon Watson, Jenny and Sherwin Malit and family, Mr. and Mrs. Diosdado Ferres and family, Ronald Ferres and family, Mariel Castillo, Niel Christian Castillo, Charis Castillo, Nelson and Ethel Castillo, Sonia Hogan, Regina Quezon, Charlie and Celia Yanco, Nelia Santos and family, Jefferson Santos, Rowena Salas, Erickson Salas, Freddy and Ferla Pacho, Jean and Alex David, Iris Siabut, Johnny Joseph Maro Pacho, Nino Garcia and family, Maria Cecilia Policarpio, Ariel Policarpio, Berenice Eregasi, Amiel Guevara, Amiel Gabriel Guevara, Jade Nicole Guevara, Beth Cantano, Mabuti family, Project Hyde, Mr. and Mrs. Jerry Sanggalang and family, Ramon Yumol and family, Raquel Endo, Agnes Malyari and family, Vicente and Priscilla Marquez. Para king birthday nang Raquel Endo. Para king kapagnasan da ri Josefina Ricafort, Gemma Yao, Regina Yao, Alexander Yao, Bernadette Yao Lim, Attorney Arnel Manaloto and family, Carl Joshua Malit, Eileen Manaloto Liano, Rafael Silva, Irma Silva, Maria Teresa Antonio, Manalili Palacio family, Martina Eileen de las Alas Sibayan, Gerald Sibayan, Justa de las Alas, Maria Arlene Gonzalez, Arvin Perez, Maria Dolores Sarmiento, Mr. and Mrs. Alfredo Salazar and family, Lisel Gutierrez, Lalaine Manalang, Yu Ching Bian, Yolanda Yu, Maria Ana Angela Simpao, Carmela and Erlinda Vicente and family, Corazon Salde and family, Gabriel Angeli Lopez, Ian Alan Constantino, Jimmy Villanueva and family, Manalo and Ferlita Lopez, Joan Marty and Maribeth Lopez, Maria Nazareth Lopez, Mayet Santos, Maria Ingracia Saito, Nolan Kevin Sakuna, Salazar family, Dina Nunez, Alan Mabute, Jerlyn Sanggalang, Joy Guevara, Enriquez and Tanueco family, Rowena Nano, Raquel Endo, Rogie Enriquez, Mon Arcilia, Alice Eugenio and family, May Soñido and family, Glenn Soñido, Erwin Katakutan and family, Elaine Katakutan and family, Edith Enyuto Yoshida, Patricia Sambiniano. Para king malaguang kapaldanan da ri Freddy Facho, Flor Malit, Consolacion Yabut, Elisa Yabut, Violeta Ivay, Tess Castillo, Mary Ann Nelmida, Edith Mercado, Ronald Paroli, Glenda Cerdañola, Josel Ian Paul Mangiliman, Miguel Tiglao, Annabel Garcia, Kochi Tamagawa, Virgilio Alonso, Adelaida Sibal, Ernesto Go. Para king kaladua da ri Raymond Ern Yogan, William Ray Hogan, Jesse Manalang, Johar Arceo, Corazon Arceo, Daniel Arceo, Francis Arceo, Jose Yabut, Jose Yabut Jr., Francisca Yabut, Sister Amelia Sarmiento, OP, Bernardo Garcia, Alejandro Pinpin, Lucila Pinpin, Felicitas Valle, Estelito Valle, Rosendo de las Alas, Gregoria Hernandez, Ruel de las Alas, Arlene Buñag, Edwin de Ramas, Father Eric Santos, Pedro de las Alas, Isabel de las Alas, Sunny Pinca, Vicky Manalili, Rufino Santos, Jason Fernandez, Tito Saldi, Justin Yutok, Isidro Vicente, Patrick Jonas de Guzman, Lydia Arellano, Pedro Villanueva, Hermogenes Avellano, Mark Slapo, Benita Manarang, Ernesto Manarang, Abundia Cunanan, Hermenegilda Manalili, Emilio Manalili, Natividad Manalili, Elsa Manalili, Jovita Lyson, Boy Biray, Crispin Paroli, Virginia Capili, Alexander Capili, Rosa Punsalan, Anita Tiglao, Aurelio Capili, Herminia Yalung, Juan Pinlac, Ramon Espinosa, Rosario Manansala de la Cruz, Gina Sikat Manalese, Francisco Manalese, Corazon Mirasol, Juan Mirasol, Melanie Mirasol, Leonardo de Jesus, Avelina de Jesus, Luisito de Jesus, Larry de Jesus, Angel Tanueco, Ines Tanueco, Nestor Laksamana, Daniel Ocampo Sr., Alfredo Cagizan, Diana Ronquillo, Florentino Yanga, Fe Montinola, Leonardo Faras, Castor Carbungco, Paul Dungca, Noel Layug, Jeffrey Pineda, Diosdado Tanueco, Clara Tanueco, Edmond and Rebecca Tanueco, Efren Enriquez, Romel Nava, Chanel Cassidy Fernandez, Bong Dungca, Erasto Aquino Sr., Rosa Aquino, Masaji Yoshida, Rogelio Samson, Roger Capati, Wayne Nepomuceno, Aurelia Bantug, pangadi tala ding sablang kaladua, lalung-lalu na reng mangailangan keng pakalulu ning Ginu. Ing magmisa tamu pu ngeni, Reverend Father Jonathan Bartolome. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Sisian tala ring kekatang kasalanan at anyawaran kapatawaran ning malugud tang Ibpa, ba ta maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Yagkas ta ngeni, miyagnan-agnan ing kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu, kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ing sala ning kekang katutuan, antabayanan na ke sana king dalan nang Kristo. Ding sablang tutuki kaya, isakwil da sana ing nanumang makasalangsang king mayap a balita. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari, kambe mu at ning Espiritu Santo, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king sulat nang Santiago. Kapatad, e kayu mipapamarsala, ban e na kayu atulan ning Dios. Ing ukum malapit na, atyu ne king pasbul. Kapatad, ganakan yu la ring propeta a meging talapagsalita na ning Ginu. Gawan yu lang uliran yu king kapibabatan king oras na ning kasakitan. Ausan talang mapalad uling mebiasa lang mibata angga king kawakasan. Dimdam yu na ing tungkul king kapibabatan nang Job. Balu yu nung makananu nang inablasan na ning Ginu bandang tauli. Iti pakilala na king ing Ginu malugud ya at mapaglunus. Kapatad, maigit king sabla, e kayu susumpa neng mangaku kayu. E kayu pasaksi king banua o king yatu o king nanu pa man. Sabian yu wa nung wa ing buri yung sabian, at ali nung ali, ban e na kayu atulan ning Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu maganaka ya at mapaglunus. Ing Ginu maganaka ya at mapaglunus. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Mabilug kung pangatau, purian me lagyu nang banal. O kaladua ku, ing Ginu keka yang purian, sablang keya keka pepanabang, e mu sana kakalingwan. Ing Ginu maganaka ya at mapaglunus. Ing sabla kung kasalanan keyang patawaran, at ing sabla kung sakit pakayapan na ku. King kamatayan kakabus na ku, ing lugud na't lunus pagkalub na kanaku. Ing Ginu maganaka ya at mapaglunus. Malunusan ya at malam ing Ginu, e ya agad mimimua, at tapat ing lugud na. E ya tatanamua kenuman, amua mu sanang alang kapupusan. Ing Ginu maganaka ya at mapaglunus. Nung makananu ya katas ing banua king yatu, makanyan kalawak ing lugud na karetang makitakut keya. Nung makananu yang marayu ing albugan king aslagan, makanyan la karayu keya kekatamung kasalanan. Ing Ginu maganaka ya at mapaglunus, parangalan taya ing mayap a balita. Ing amanu ning Ginu manatili kapilan man. Iting amanu, ya ing mayap a balita a mipanaral kekayu. Aleluya, aleluya, aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, i Jesus minta ya king sakup na ning Judea at dinalakit ya king ilug na ning Jordan. Pasibayu neng pilupungan ding dakal a tau. Antimo ing sadya nang daraptan, tiru na la. Linapit la kaya ring mapilan a Pariseo, buri reng pakirakpan king pamagsalita na. Sabian mu kekami, ngarang kinutang, paintulut na ning kekatang batas ing idiborsyu ne ning lalaki ing asawa na? Nganang Jesus karela, nanu ing kautusan a binye nang Moises kekayu? Ngara namang mekibat kaya, pepaintulut nang Moises ing gawa yang kasulatan king diborsyu ing lalaki, kaybat malyari na lang mikawani. Sinabi nang Jesus karela, sinulat neng Moises kekayu iting tuntunan uling tutu kayung masakit ituru. Dapot kanita pang kamumulan, inyang lalangan ning Dios ing sabla, lelangan na lang lalaki at babai ring tau. At uli na niti, lakwan ne ning lalaki tata na at ima na at makiabe ya king kayang asawa, at ilang adwa maging metung la. Inya e na la mabilang adwa, nune metung na la mu. Ding piyabe ning Dios, e na la sukat pikawanyan ning tau. Inyang karin na la bale, pasibayu ring alagad kitnan de i Jesus tungkul kaniting bage. Sinabi na karela, ing lalaking kawani king asawa na at makiasawa ya king aliwa, mikakasala ya laban king kayang asawa, makipangalugud ya. Antimurin, ing babaing kawani king asawa na at makiasawa ya king aliwa, makipangalugud ya. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. Kumusta na po? Kwento. Minsan po, nagkaroon ng gulo dun sa isang lugar kasi may iniimbestigahan. Dumating yung mga pulis kasi si Yaya, itinapon yung baby sa bintana. Kaya tinatanong siya, sabi, "Ba't mo nagawa yun sa bata? Ba't mo tinapon yung alaga mo sa bintana?" Tapos, sabi ni Yaya, "Eh, yun po yung inutos sa akin nung nanay nung bata eh." "Talaga?" sabi. So, tinanong yung nanay, "Totoo bang pinatapon mo yung anak mo sa bintana?" Tapos niya, "Ba't ko naman gagawin yun? Eh, yun yung sabi ng yaya ninyo." Tapos, "Ba't ko naman gagawin yun, yaya? Eh, yun naman po talaga yung sinabi niyo sa akin eh." "Bakit? Ano ba sinabi ko sa'yo?" "Di ba sabi po ninyo, kapag naubos na yung Pampers ni baby, ihagis ko siya O, kaya hinagis ko. Sira, hindi naman Huggies, yung Huggies, yung brand ng diaper yun. Sabi niya, "Ah, ganun po ba? Sorry po." Ay, miyugse na ing baby na yan. Disposable diaper. Meusu la pu reni, dakal pu rin pung aliwang disposable. Disposable plates, spoons, forks, ne? Kasi very practical la pu reni, buri ta la reni. Potang kayari mu mengan, e na ka manuas pinggan, kutsara, basu, ugse mu na pu. Kasabe da pu rening disposable a gamit, deta mu naman pung instant. Maburi ta rin king instant. Instant coffee, ne, 3-in-1, instant juice. O kaya retang instant noodles. Detang cup noodles, miyaliwa pang flavor. Kailangan mu mapaling danum. Maninaya kang pilan minutu, makapangan na ka. Kasi nung bisa kang bulalu, ne? Itang buri meng lasa, itang lasa ing bulalu. Diyos ko, pilang oras ka magpabukal, magpapakulo ng mga buto-buto, no? Karin, pilan mung minutu, makapangan na ka. Buri ta la pu reni. Pero, siguru, realize yu rin na aliwa ya pa mu rin itang tutu. Kasi itang tutu, kunyari, itang freshly squeezed orange juice, di ba mas healthy ita? Kesa ketang powder ya mu, dinan meng danum, gogo me, pwede na ka minum. Aliwa ya pa mu rin itang pigpagalan. Kasi, kareni pung buri tamung disposable ampong instant, balamu mitatanam mu rin king isip tamu na makanyan, ta-translate tamu ini king relationship tamu. Kasi, lawen yu pu, instant na rin pu reng mitau-tau. E la pa man pu mikit personally, mi-boyfriend, girlfriend na la. Nukarin pu magaganap? King internet. Kaybat aranasan ku rin pu nang e pa pu masyadung usu ing internet, dening kanakung youth, ne? Itang bigla-bigla, o babalita dang atin na la kanung tau. Kaybat kapilan ko pa mikit. Ay, Among, keta pung party na bengi mikit kami pu, ngeni pu tau ku ne. Diyos ko, manamilyari ita. Kasi pu mipaglawe-lawe kami pu, kaybat pekalawe ke pu makanyan, kaybat balamu magpahiwatig na buri na ku. Kinindat ke pu, kinindat na ku, kaybat, ay, ita pu, tau ku ne pu. Diyos ko, kindatan na mu, o, instant na. O, ita pu ing masakit, di ba? Itang, ngeni me pa ikit. Kaybat, atin na kayung intimate relationship. Ing epektu na nini, apin itang agyang relationship, pwede yang disposable. Potang e na ko mikasundu, yugse mu ne. Palitan mu ne, mantung kang aliwa. Atin mu rin pung metung a kanta na, ita ing lalarawan na, siguru familiar kayu. Lalu na pu karetang mahilig mag-karaoke, itang kang Imelda Papin, Isang Linggong Pag-ibig. Di ba sabi na, "Lunes nang tayo'y nagkakilala, Martes nang tayo'y muling nagkita, Miyerkules nagtapat ka ng iyong pag-ibig, Huwebes ay inibig din kita, Biyernes ay puno ng pagmamahalan, mga puso natin ay sadyang nag-aawitan, Sabado ay biglang nagkatampuhan at pagsapit ng Linggo, giliw, ako'y iyong iniwan." Kaybat ayni pu itang chorus na, "O kay bilis ng iyong pagdating. Pag-alis mo'y sadyang kay bilis din. Natulog akong ikaw ang kapiling, ngunit wala ka nang ako'y magising. O kay bilis ng iyong pagdating, pag-alis mo'y sadyang kay bilis din. Ang pagsinta mo na sadyang kay sarap, sa isang iglap lang, nawala nang lahat." Isang linggong pag-ibig. Pag-ibig na hindi nagtatagal. Pag-ibig na disposable. Dita ka e pa mikasundu, mikakawani la. Kaya pin, keng kekatamu pung lipunan, ita ing kukutang da. Ot makiasawa ko pa, ot kakasal ko pa king pisamban. Ot e na kayu mag-live-in. Ot i-commit ye ing sarili yu ketang metung pangatali na panghabang buhay. Ing karelang suggestion ing kay, o ita, misabi na kayu mu. Mikasundu kayu na i-try yu, nung compatible kayu, nung ali, mikawani kayu. Ing kutang, ing king ebanghelyo, makanita ya rin. Malyari neng kawan ya ning asawa na king nanumang sangkan? Kukutang da deni pung linapit king Ginu tamu, ot e pwede ing divorce? Kasi itang pamisip a disposable a relationship, atin yang major weakness. Di ba, ita pung manyaman king metung a engagement at kasal, apin itang sense of security na ating lulugud keka on a permanent basis. Mas makatakut pu itang anytime, pwede na kang pagpalit. Itang ing tau pa mu, potang panusigan me, ala yang satisfaction e. Nung pwede ing divorce, ditak mung pamipate, ing pamikawani, ing gagawan a solusyun. Yugse mu ne, palitan mu ne, manintun na kang aliwa. Makanita pu ing gagawan na ning divorce. Ing asawa, pwede yang isubli. Potang e mu ne buri, ay, ini na pu ing anak yu, ku ne pu buri. Atin ya pu kasing damage. Deng aliwa pu kasi, di ba? Lawen yu nung atin pung divorce, nung masaguli mung palitan me ing asawa mu, potang e ne malagu, potang bilbilan e, ne, potang me, Diyos ko, makalunus la. Pero nung balu mung no choice na, na panindigan me, ha, anggang mabie ka na miyabe kayu. Di ba gawan yu ing e gana-gana, ba kanita, mas sumanting ing pamiyabe yu. Ini pu ing papaganaka. Sabi ku pin nandin na aliwa ya pa mu rin itang pigpagalan. Aliwa ya pa rin itang freshly squeezed orange juice. Makanyan mu naman king relationship. Nung matagal tang, malambat itang kekayung preparation bayu kayu kasal, di ba? Itang panikuanan meng akilala. Akit yu nung nanu la retang bage na e kayu mikakasundu. Potang ikit yu na ngan ita, karin ko mag-decide. Kasi karin ya pu itang challenge. Di ba, sana pu, realize na itang pengaku da ring miasawa. Nanu ing pangako? Mikalugud kayu, aliwa mu potang manawa ing sitwasyun. Nune potang mikakaproblema kayu, potang magkasakit kayu. For better, for worse. For richer, for poorer. In sickness and in health. Until death do us part. Deta pung parte na negative. Deta, retang mag-test kekayu nung tune ing lugud yu. Sana ita ing a-realize da pu reng talasawa keni. Buri ke pung paganaka kekayu na dapat abayan, miyabe kayu anggang kamatayan. Lawen tayu pu itang word asawa. ASAWA. Ing asawa, siya yung dapat mahalin. Pangalawa sa Maykapal, higit sa iyong buhay. Ngana pin itang metung a kanta. Sa hirap, sa ginhawa, sa karamdaman, sa kalusugan, sa kasaganaan, sa paghihirap. Kasi iya ing inarap mu king Apung Ginu. Iya itang pengakuanan mu na luguran mu no matter what. Kasi lawen ye, patse pu, neng kai milalako itang first letter na nitang word asawa. So itang ma-form a salita, sawa. Neng kai miras ketang puntu na sasawa na kayu king metung at metung. Di ba neng kai kagising pa? Potang kagising mu ka, "Ay, Diyos ko, ika na naman. Diyos ko. Ala nang aliwa." E, makanyan talaga. E mu naman pwedeng pagpalit yan. Sana ganakan yu namu itang pengaku yu, no matter what, you have to stick together. Ketang lalakarin challenges ning bie. Potang deta nang aduang letter deng mewala, awa ing ma-form a salita. Sana yun po ang wag mawala sa inyo. Kasi dakal beses pu na mekad magkamali kayu, mekad apanasakit ye kapanamdaman ing kekayung asawa. Pero sana lagi meron kayong natitirang awa. At yun yung i-prioritize ninyo kekayung activities. Kasi kapag yung awa ang inuna ninyo, no? Ang ganda po ng word na yon, na una ang awa, ing maging resulta nita, unawa. Pakintindian me ing sitwasyun ning asawa mu. Pakintindian ye ing metung at metung. At sana pin, kalupa na pu ing lugud na ning Apung Ginu, e ya sasawa na mamatawad, magpasensya. Sabi na pin, pilan keng beses patawaran ing kapara kung tau? O, palitan taya ita pung kaparang tau. Specific, pilan ke pung beses patawaran ing asawa ku? Pwede na pu itang seven times? Kasi pu nung seven times, Diyos ko, karakal na pu na agawang kasalanan kanaku. E ne pu manabusu kanita. Pero ngana, pekibat na ning Ginu tamu, patawaran me seven times, 70 times. Ing imply na ning Ginu tamu, maging unlimited ing kekayung kapatawaran king metung at metung. Potang detang atlung letter, detang milako, ing mitagan namu, WA. Nanu pung wa? Kasi dumarating sa punto na mikakaproblema kayu. At ala na kong choice nung ali, gumaga. Wa! Ay. Pero sana, kapag na-experience niyo yun, balikan niyo yung first three letters na naales. Asa. Umasa kayo na salese ing bage-bage. Kasi, sana a-realize yu na nang minarap kayu king altar, pepabendisyun kayu king Apung Ginu. Pepatali kayung pusu king Dios. At keng milyari nga ita, inabe ing Apung Ginu king relasyun yu. Sana, e yu kakalinuan na e mu makasalale kekayu. Nune atyu ing Dios na mantabe kekayu. Tandanan yu pu, agyang makananu ya kabayat ing problema, patse pepasa-Dios ye, posibleng salese ya. Why? Because with God, anything is possible. Yaku pu bilang pari, karakal ku na pu aranasan, karakal ku na pu a-encounter makanita. Mikawani la for a time, kasi migkaaliwa yang babai ing lalaki, after 18 years, magbalik ya king babai. O, ita pu ing kinonsult na itang babai. Nanu pung gawan ku, tanggapan ke pa pu ba? Kabata ku, siyempre, asawa me ya, naku, maski nanu malyari, asawa me pa murin. Pero mikasundu kayu, nanu ing pangaku na ning asawa mu keka? Nanu rin ing lawe mu king pusu mu, aku. Kabat sabi na, ita pin pu, ana. Kasi pengadi ke pu king Apung Ginu. At nang pung kukutnan ke ing sarili ku, truthfully pu, ana, ala na kung sakit lub kaya. At balu ku pu kaluguran ke pa. Kabat, balu yu pu nang gewa da? Tinggap ne pu ing asawa na. At kareta pung mga 2 years, balamu apin pa kanu itang perfect relationship dang miasawa. Pero after 2 years pu, mete ing mister. Kaya pin sabi na, e ku pu pagsisyan na tinggap ke pung pasibayu. Uling balu ku pu meging tapat ku ketang kanakung commitment arapan na ning Apung Ginu. Yun din po sana yung gawin ninyo. Balu ku pu ning kay mamroblema kayu at naiiyak na lang kayo. Sa panahon ng krisis, tiyak na luha ang tutulo sa mata ninyo. Subalit, tandaan ninyo, umasa kayo. Dapat nasa pag-asa sa Diyos ang iyong hinihintay. E ko milalako pag-asa. Kasi nasa inyo ang pagpapala ng Diyos. Nung kayo ikinasal, binasbasan kayo ng Panginoon. Kaya nasa pag-asa, kung kaya't dapat huwag kayong susuko. Nasa pag-asa, kung kaya't kayo ay magtatagumpay bandang huli. Balikan tayu pu itang question. Why not allow divorce? Simple mu pu. Kasi pu ing divorce, e ya pu banal. Divorce is not holy. It may become legal, but it will never become holy. Bakit? Uling makalisya ya pu king dapat at ustu. E ya ugaling Apung Ginu. Ing ugali ning Dios, e ya kakawani, e ya sasawa, e ya susuku. E na naman condemn ning Apung Ginu retang miasawa na kawani ngeni. Ali pu. Pero a-affirm na mu pu ing presensya na karetang menatiling miyabe no matter what. At palage ku, magsalita ing Apung Ginu karening couples a reni. karetang karelang pamitanwanan, king karelang katapatan, king karelang kapanupayan king metung at metung. Ing Apung Ginu, balamu sasabian na karela, ne? E da ka isubli, e da ka itabili. At ita rin pu ing challenge kareng talasawa keni. I-remind da kayu pu ketang pinramis yu king metung at metung nang kinasal kayu. Sabi yu, "Grant us, O Lord, to be one heart and one soul from this day forward, for better, for worse, for richer, for poorer, in sickness and in health, until death do us part." Sana nung ating e pamikasundu, e ko susuku. Manalig ko king Apung Ginu. With God, anything is possible. Andiyan pang makananu katindi itang pamikasala o pamagkulang, ikayu nang bahalang mamatawad, ikayu nang bahalang mangatmu. Tandanan yu, e ko mipanyubli, e ko tatabili. Amen. Talakad ko pu. Kapatad, mitmung kapanaligan talang iyarap king Ginu ring kekatamung panalangin. Pakiramdaman na la ring mamaus kaya. Nga tamung sumabi, pisanmetungan mu ke king lugud, O Ginu. Pisanmetungan mu ke king lugud, O Ginu. Para king kabilugan a balayan ning Dios, apalaganap do sana at asane king bie ra ring aral ning Ginu tungkul king ustu at marangal a pamibiebie ning pamilya. Ipanalangin ta king Ginu. Pisanmetungan mu ke king lugud, O Ginu. Para karing magsadyang pakasal, pakibaluan do sanang masalese ring katungkulan o merang tanggapan at yakma ra ing karelang paintungul a bie king kaburian ning Dios. Ipanalangin ta king Ginu. Pisanmetungan mu ke king lugud, O Ginu. Para karing pamilyang Kristiana, manatili la sanang tapat king metung at metung, midamayan king kasakitan at ligaya, at mibiebie king pamisanmetung at lugud. Ipanalangin ta king Ginu. Pisanmetungan mu ke king lugud, O Ginu. Para kekatamung makatipun kaniting pamagmasusi, ataguyud ta sana at apairal ing panugali at gawing Kristianu. Isane ing dangalan ning pamilya laban karing maling mungkahi at pamisip. Ipanalangin ta king Ginu. Pisanmetungan mu ke king lugud, O Ginu. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa ming malugud, birian mung mibait ya ing kekang anak ban mikatawan tau at mibili lalam ning pamaningat di Jose at Maria. Maging pialimbawanan mi ya sana ing banal nang pamilya ning Nazaret. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, samantalang yayampang mi ya iting ain, ing kekaming pamanyamba king Espiritu at king katutuan, pagdalan na ke sanang kaligtasan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin, karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan ning Ginu mi. King dalise lugud pagmasusyan mi ing kayang kamatayan. King mabie kasalpantayanan, papasyag mi ing kayang pangasubling mebie. King ganap a kapanaligan, panayan mi ing panyatang nang mitmung kaligayan. Uli nita, kambe ring koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe, alang tuknang babie kapurian keka at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu la reting ain king Espiritu mu ban para kekami malyalang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binye ne karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan, kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran da ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Ipasyag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mie ning Anak mu. Daraun mi keka ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuamu, ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud kambe nang Francisco, ing kekaming Santo Papa, Florentino at Pasiano, ding kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang Jose, ing kayang esposo, kayabe ring apostol, at ding sablang santo a tinupat king mal mung kaburian. King kekaban ning panaun purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamu mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na ning Ginu tang Jesucristo. Ikabus mu kami, Ginu, king sablang marok. Malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kami mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." Ginu, e mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit tang mikakametung tamu king kapayapan. Ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad reng mayaus makisulu king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka maygit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening pinandit, e ra ka atanggap king sakramento. Ume ka mu man espiritual kening pusu ku, kakaulan da ka balamu wari atyu ka karin, at pakisametung keng lubusan ing sarili ku keka, e mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Siklaud ta pu. Oratio Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi, at mapagkumbaba kaming lalapit keka, bang manakit kapatawaran ampong bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi, aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na kareng dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at iatyat me kekami ing makaulu mung gamat, ing takut mi king sakit at kamatayan. Alilan mung kapanayan, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitututukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, bang mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap kareng misalunan, bang makasuyu la kareng masakit kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap kareng masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa, ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, bang magobra kami miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at bang makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tarian na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisauli ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya a kanuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, ipanalangin mu kami. San Jose, ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Talakad ta pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, kapamilatan niting sakramentu, gagawan mu keng kayagum nang Kristo. Kapamilatan ning pamagpilit ming makiwangis kaya keti king yatu, dasan mi sana ing pamakirake king kayang ligaya karin banua, a nung nu ya mabibie at magari, kambe mu at ning Espiritu Santo, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Manalangin tamu. O malugud a Apu mamakalulu, pisyag mu kambe ning banal a krus ing alang kupas a lugud mu king balen a iniwi mu. Pakiramdaman yu pu ding panigapu at panalangin ding balang manalangin kekami. Ding magmasusi king aldo ning karelang kebaitan, anibersaryu ning karelang kasal, maglakbe king aliwang lugar, ding mag-board exam, ding masakit, ding miki kapanamdaman. Ipagkalub yu pu ing kayadwanan a lalapit ding manigapu kekayu at tanggapan dang mitmung kapasalamatan ing kalam na ating utang a lub a babalikan kekayu. Bendisyunan yu la naman ding imahen, rosaryo, kandila, laru a karelang darala, ban sesen ing lugud da kekayu. Kapamilatan ning bendisyun a iti, aganaka da sana ing pangaku da king binyag na ika mu kabud ing karelang luguran at suyuan anting Dios, mangga man king alang angga. Amen. Birhen ning Lourdes, ipanalangin mu kami. Apu mamakalulu, pakaluluan mu kami. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, meron kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Mayap a abak pu.